L'homme n'avait été mordu qu'une seule fois par le serpent venimeux. Mais de retour chez lui, il constata avec stupéfaction que sa main blessée commençait à enfler. Peu après, il sombra dans un profond sommeil. Étrangement, à son réveil, sa main meurtrie avait complètement cicatrisé. Ses cheveux et sa barbe avaient considérablement poussé. Et sa voiture dans la cour était recouverte d'une épaisse couche de poussière, comme si elle avait été abandonnée depuis une éternité. L'homme ne s'interrogea pas davantage, épousseta sommairement son véhicule et prit la route pour se rendre en ville acheter de quoi se nourrir. Dès son arrivée, le spectacle qui s'offrit à lui le sidéra, les rues étaient désertes, parsemées de nombreux cadavres visiblement morts depuis longtemps. Cette vision le glaça d'effroi. Pour confirmer ses soupçons, il fila à toute allure chez ses parents. En allumant l'autoradio, il apprit qu'il avait été inconscient pendant 30 jours entiers. Durant cette période, une épidémie d'un virus extrêmement contagieux et mortel avait ravagé la ville, infectant et tuant 90% de la population. Le cœur lourd, l'homme ne pensait plus qu'à s'assurer du sort de ses parents. De retour au domicile familial, il découvrit que toute la nourriture avait moisi et pourri, ce qui fit naître en lui un terrible pressentiment. Lorsqu'il poussa la porte de la chambre parentale, il trouva son père sans vie, le corps déjà froid, et sa mère effondrée au sol, inerte. Ce coup du sort lui coupa littéralement le souffle. Il resta longtemps assis sur une chaise, tentant d'apaiser sa douleur. Il se dirigea ensuite vers le jardin, creusa une fosse et ensevelit les dépouilles de ses parents, accomplissant ainsi son dernier devoir filial. Les jours suivants, il se terra chez lui, n'osant plus sortir. Un beau matin, il décida de se ressaisir et de quitter sa maison pour partir en quête de survivants. Il se rendit à l'église du quartier, mais ne trouva que des corps jonchant le sol. Aucun signe de vie. Manifestement, même la foi n'avait pu les sauver.